Ӗлӗк ҫынсем мӗнпур хыпара хаҫат-журналтан е кӗнекерен пӗлнӗ пулсан, халӗ ку енӗпе телекуравпа радио тата интернет пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Радиора ҫавӑн пекех ытти ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов вӗсене паянах саламларӗҫ, ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ награда парса чысларӗҫ. Чӑваш наци вулавӑшӗ паян радио тата ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӗр тӗвве пуҫтарчӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе республикӑра пурӑнакансем кӗске вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсемпе, тӗрлӗ кӑларӑмсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫыхӑнупа пурте усӑ кураҫҫӗ. Кӗсье телефонӗ пурнӑҫа ҫӑмӑллатать. Ватти те, вӗтти те компьютерпа туслӑ. Интернет уҫлӑхӗ паян пурне те илӗртни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫав вӑхӑтрах радио, телекурав кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Руль умӗнче ларакансен кунӗ шӑпах радиокӑларӑмсенчен пуҫланнине каларӗ. Чӑн та, радио паян талӑкӗпех калаҫакан информаци хатӗрӗ. Наци телерадиокомпанийӗ ку енӗпе хӑйӗн хӑватне ӳстерсех пырать. Эфира тухакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсемпе халӗ кирек хӑш ҫӗршывра та паллашма май пур. Радиора ӗҫлекенсем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем усӑллӑ та кӑткӑс пулччӑр тесе ӗҫтешсем ырми-канми ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Радио ӗҫченӗсем, паллах, хӑйсен професси уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Чылайӑшӗ халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ май радио пӗлтерӗшӗ чакса пырать тесе шутлать. Эп кунпа пачах та килӗшместӗп, мӗншӗн тесен паянхи кун радиора та ҫӗнӗ технологисем аталанса пыраҫҫӗ. Эпир халӗ тӳрремӗнех тӳрӗ эфира тухатпӑр. Кирек хӑш кӗтесрен те, кирек республикӑн е тӗнчен хӑш кӗтесӗнчен те эпир тӳрремӗнех тӳрӗ эфира тухма пултаратпӑр. Ҫакӑ, паллах, чи кӑткӑс та интереслӗ информацие радиоитлекенсем патне кӗске вӑхӑтра ҫитерме май парать те. Уяв ӑшӑ сӑмахпа, тӗрлӗ чыславпа, салампа пуян пулчӗ. Почта ҫыхӑнӑвӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Владимир Тимофеев тава тивӗҫлӗ ят илчӗ. Почта ӗҫӗ-хӗлӗ паян тӗрлӗ енлӗ. Тӗп тӗллевӗ унччен хаҫат-журнала вулакан патне илсе ҫитересси пулнӑ пулсан, юлашки вӑхӑтра кунта укҫа-тенкӗ илме те килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, почта уйрӑмӗсенче 118 банкомат ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 40 аппарат вырнаҫтармалла. Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене чи маттуррисене информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов та пачӗ. Ҫитес уявпа пурне те ӑшшӑн саламланӑ май самана ҫӗнӗ тӗллевсем кӑларса тӑратнине, информаци технологийӗсем аталансах пынине асӑнчӗ. Ӗҫре пуҫарулӑхпа палӑрнӑ ӗҫченсене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Информаци технологийӗсене аталантарас енӗпе тӑрӑшакан Любовь Захарова хӑйӗн ӗҫне пысӑка хурса хакланишӗн чунтан савӑннӑ. Эппин, тӑрӑшни сая кайман, тет вӑл. Мана ку награда малалла тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать. Нумай пӗлекен ҫын тӗнчене тытса тӑрать теҫҫӗ. Ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ҫак каларӑш тӳремӗн ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарасси вӗсен тивӗҫӗ-ҫке. Радиора ҫавӑн пекех ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.